IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Mebar Kumar long live! Long live, long live! NC Debbarma long live! Long live, long live! Mebar sir ni bisingtwi Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! NC sir ni bisingtwi Tipraland karinai! Karinai, karinai! Chini manthai Tipraland! Tipraland, Tipraland! Chini manthai Tipraland! Tipraland, Tipraland! Chini tongthai Tipraland! Tipraland, Tipraland! Tipraland no hamjaknai rokno chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! CPM BJP yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! IPFT long live! Long live, long live! Your IPFT long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! IWTF, IWFT long live! Long live, long live! Thanka Badal long live! Long live, long live! TNA long live! Long live, long live! O takhurok sisade! Sisade, sisade! Chwngno nasigwi ta tongde! Ta tongde, ta tongde! Thwi bo rwnai, phan bo rwnai, kwtal haste swnamnai! Swnamnai, swnamnai! IPFT! Khlaigwi, chini oro Jampuijala division, chini Bijoy Nandi Para, ADC village. Oro chwng biswa chini Molsom takhukrok, oro chwngno chini kwtal khe chwng join khlaikha, belai khe chwng tongthokha. O joining program no chini President NC Debbarma, boni netritwo khlaijak kha. Chwng saima oro tini prai chini 133 family, tei 529 voter, 529 voter chwng mankha, kwtal khe mankha. Chwng saimano chini Tripura rajyogo kwbangma tabok tilok tilok khlai chini dopharok agogwi tongo. Chini Tipraland no dabi no hamjagwi, chini ha dopha no hamjagwi, kwbangma sabrung brung chini sara Tripura rajyogo no omo hai wngwi tongo. Boni mang chini mang belai kaham. Chwng khakao chini phan teibo ragwi tongo. Chini Tipraland movement no chwng teibo kaham khe samung khlai manai. Obo bisas narwgwi no tini 7 tarik October chwng saima o jaga Bijoy Nandi Molsom Para o chini takhuk Ranjit Molsom boni netritwe chwng oro kwbangma prai 500 ni upor chwng voter mankha. Abo chwng borok belai hambai ma rwo. Teibo hambai ma rwo chini Agartala division ni chini IPFT ni neta rok, borokno joto hambai rwo. Tei chwng oro joto takhuk bukhurokno tini chini kwtal poribar member, they become our family member from today onward. Chwng borokni dukho kosto o chwng tongnai, tei borokno chwng jekunu somoyo chwng borokno sahajyo khainai. Chwng bono sakha abo bagwi, chwng khnakha o jaga bises CPM khainai rok, BJP khainai rok, borok tabok kwtal khlai uansugwi chini Tipraland no hamjagwi borok chwngno join khai phaikha. Obo chini belai lokhon kaham, chini phainai ADC election ni bai bo chini belai kaham. Oro chwng saimano thinang rogo, age rogo chwng belai vote kom mano. Oro besibak CPM kwbang khlai tongwi ang khnao. Kintu tabok borok realize khlaigwi, chinta khlaigwi, agami dino borok chini Tipraland no teibo rak rwna bagwi chwngno borok sahajyo khai phaikha, abo bagwi ang paiphlaiya, tei kha kwchang bai, kha kuphur bai ang bono hambai ma rwo, hambai.